Ҫак ҫынсем ыттисенчен уйрӑлсарах тӑраҫҫӗ пулин те пурнӑҫӑн кашни самантне савӑнса ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Пирӗн пурин те пӗр пек пулмалла мар теҫҫӗ вӗсем. Авӑн уйӑхӗн 5-мӗшӗнче Шупашкарта Пӗтӗм тӗнчери сусӑрсен музыка фестивалӗн пӗтӗмлетӳ концерчӗ иртет. Паян вара Халӑхсен туслӑхӗн ҫуртӗнче уяв мӗнле хатӗрленнине каласа пачӗҫ. Пӗтӗм тӗнчери инвалидсен музыка фестивалӗ виҫӗ тапхӑртан тӑрать. Пӗрремӗшӗ регионсен шайӗнчен ӑста та пултаруллӑ сусӑрсене палӑртасси. Вӑл пуш уйӑхӗн 10-мӗшӗнчен пуҫласа 31-мӗшӗччен пырать. Ӑна валли капӑр тумпа юрланине, ташланине е музыка хатӗрӗпе каланине видео ӳкерсе «Парамузыкальный пӑнчӑ РФ» сайта ярса памалла. Иккӗмӗш тапхӑрта ярса панӑ ӗҫсене хакласа чи пултаруллисене палӑртӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсем хутшӑнакан концерт вара ҫӗршывӑн тӗрлӗ регионӗсенче пулӗ. Чӑваш Ене артистсем авӑн уйӑхӗнче килсе ҫитмелле. Кӗркуннеччен эпир хамӑр икӗ турне ирттеретпӗр хамӑр республика шайӗнче. Ҫав мӗнсенче ҫӗнтерекен участниксене эпир вара сентябрь уйӑхне ҫав ӗнтӗ тӗнче шайӗнчи фестивале хутшӑнма. Вӑл иртет фестиваль ӗнтӗ пирӗн заключительный те пӗр пирӗн театр опера балетра пулать вӑл. Эпир унта ӗнтӗ хамӑр енӗпе хатӗрленме уже паянхи кун тытӑннӑ. Вот ҫавӑнпа та каласшӑн республики шайӗнче пӗр питӗ ҫӳлти шайра ирттерме хатӗр. Раҫҫейре 10-мӗш хут иртекен фестивальре чӑвашсем пӗрремӗш хут хутшӑнаҫҫӗ. Уншӑн вӗсем питӗ савӑнаҫҫӗ. Катя япӑх курать пулин те пӗтӗм пуҫарура хастарлӑх кӑтартать. Ҫак фестивале те хутшӑнма тивӗҫ пуласса шанатӑп тет. Я надеюсь. Эпӗ унта ҫӗнӗ ҫынсемпе паллашма, ыттисене курма, хама кӑтартма каясшӑн. Сцена ҫинче ыттисем хӑйсене мӗнле тытнине пӑхса эпӗ вӗсенчен вӗренетӗп, хама та ҫавӑн пек тытма. Фестивале хам мӗнле юрланине ярса парасшӑн. «Растет в Волгограде березка» ятлӑ халӑх юррине шӑрантаратӑп. Вӑл хурӑн йывӑҫҫи вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче мӗнле хурланни ҫинчен каласа парать. Ты тоже родился в России, В березовом милом краю. Теперь, где не встретишь березу, Ты вспомнишь березку мою. Ҫак пуҫару сусӑрсем те сыввисенчен кая мар пулнине ҫирӗплетме тивӗҫ. Вӗсем те сцена ҫине тухса хӑйсен ӑсталӑхне халӑха кӑтартса пама пултараҫҫӗ. Тӗплӗнрех фестиваль ҫинчен экран ҫинчи адреспа пӗлме пулать. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Александр Петров.